Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita izin, taufik, hidayah untuk bisa kembali berkumpul di dalam majelis dan pengajian kita di malam Kamis di minggu nang ke-7 ke-7. Nah, kita mohon berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan majelis dan pengajian kita dan kita nang hadir dalam majelis pengajian ibadatan senantiasa mendapatkan rahmat, berkah, maghfirah, afiyah, sehat, kabul hajat-hajat serta ilmu yang bermanfaat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam kita aturkan kehariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kepada para sahabat, dzurriyyat dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Masih kita melanjutkan tentang hal-hal yang berkaitan dengan taharah, bersuci dan sembahyang kayaknya, sembahyang. Nah, pada pengajian yang dahulu kita sudah menyebutkan sebagian daripada adab-adab guring dan bangun daripada guring. Nah, imbah bangun guring biasa kawisi. Nah, itu biasa kawisi. Nah, kawisi. Nah, lalu kita membicarakan tentang adab-adab masuk ke dalam tandus, adab-adab masuk ke dalam jamban. Artinya masuk wisi sesuai adab, sesuai aturan daripada syariat. Enggak ada beraturan dia enggak kayak apakah masuk tak beluncat saja kah. Nah, kalau kita beradab di dalam segala aktivitas kita, dalam adat kita, maka seluruhnya itu bernilai ibadah, bernilai ibadah. Nah, adab-adab masuk ke dalam tandus, ke dalam wisi kita. Berapa kali kita dalam sehari ini ke wisi? Nah, hendaknya adab-adab ini kita pakai, sehingga bernilai ibadah. Karena ibadah ini kalau sembahyang, kalau puasa, membaca Quran, zikir, itu haji ibadah kita sedikit ibadah kita. Dalam arti kada banyak pahala kita, maka kita perlu banyak pahala di hari kiamat kaina. Nah, kalau kita bisa menjadikan adat kita, keseharian kita, makan guring kita, mandi kita ibadah, maka kawa kita 24 jam dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, adab-adab masuk ke dalam tandus, ke dalam jamban. Dalam riwayat Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam ini moyang kita beritaan, seluruh manusia itu diciptakan daripada Nabi Adam. Kullukum min Adam, seluruh kalian ya Nabi daripada Adam, termasuk Nabi kita Muhammad SAW. Nah, beliau pun anak keturunan Nabiullah Adam alaihissalam. Nah, jadi kita kada umpat lah lawan orang nang beranggapan berkeyakinan manusia itu asalnya dari warik. Nah, itu kada umpat kita, itu kada sesuai lawan hadis, kada sesuai lawan Al-Quran. Nah, Nabi Adam ini ketika Allah ciptakan, Allah masukkan ke dalam surga, Allah masukkan ke dalam surga. Dan di dalam surga itu seluruh makanan, minuman diperbolehkan. Dan makanan surga itu karena beipik. Karena beipik makanan surga. Betah makan nang manis, oleh tinggi gula darah. Makan nang lama-lama tinggi kolesterol. Makan nang masam-masam, nang dingin-dingin parut sakit. Karena diipik di dalam surga itu makanan. Dan seluruh makanan di dalam surga itu Allah jadikan paluh. Jadi kalau kita makan banyak, minum banyak, kada mau sampai nang kekenyangan tuh kada mau. Kada kayak di dunia. Hendak lagi makan, cuma kada parutnya kada nerima lagi. Di surga tuh kada ada istilah nang kada kau makan tuh kada ada lagi. Nang kekenyangan kada ada lagi. Seketika kekenyangan tuh Allah jadikan paluh sehingga muat pulang, sehingga masuk menikmati, bang, menikmati. Nah, dan paluhnya orang-orang surga itu lebih harum daripada minyak harum nang paling harum. Nah, lain paluh di dunia ini berimbah mandi ini bu masam. Nah, makan, minum seluruhnya nikmat di dalam surga tuh, di dalam surga. Lalu ketika Nabi Adam itu makan buah larangan, buah khuldi, makan buah khuldi, timbul sakit parut Nabi Adam. Sakit parut apa nih?
kada suhan nang sakit parut. Ketika makan buah larangan itu sakit parut. Ujar malaikat, itu sakit mesti dikeluarkan. Kata kau ditahan tuh, itu mesti dikeluarkan. Aja Adam kemana membuang ini? Surga itu berataan indah. Istananya, rumah-rumahnya, kebun-kebunnya, taman-tamannya, indah berataan. Ujar malaikat, tempat kada hajat itu ke bumi aja. Nggak ke bumi aja. Surga ini indah, surga ini bersih, surga ini wangi. Karena cocok dia bikin nang riget nang kotor tuh. Nah jadi di antara hikmahnya Nabi Adam turun ke bumi itu untuk kada hajat, untuk kada hajat. Nah, turun beliau dalam riwayat ke India. Hawa itu diturunkan di Jeddah, di Jeddah. Jadi turun itu kada bersamaan tapi berpisah. Nabi Adam itu turun di India, Hawa itu turun di Jeddah. Dan pertama kali Nabi Adam itu turun di bumi, napa nang beliau kerjakan behirat Allah. Itu tuh orang India betahi itu. Ujar aja bang juga. Tapi amun behirat besar bujuran, besar ada riwayatnya. Nang pertama kali beliau kerjakan di dunia behirat Allah, parut sakit. Kan di surga ada sakit parut. Makanan tuh kada diipik, sebanyak-banyaknya makan jadi paloh nya. Oleh masuk pulang makanan jadi paloh pulang makan pulang jadi paloh makan pulang. Lain di dunia ini masuk karena keluar tuh, masuk karena dibuang tuh. Makin banyak nang dimasukkan makin rancak ngeluarkan. Nah, kan Nabi Allah Adam alaihissalam dan kada hajat nih, kada hajat ini salah satu cara Allah Subhanahu wa taala menghilangkan kesombongan, keangkuhan, ketinggian hati manusia. Allah taala nang kita merasa hebat, nang kita merasa tinggi, kita merasa mulia, seluruh kita ini tutupan dan kelembutan daripada Allah. Dalam diri kita mana ada nang baik kalau kada Allah tutupi? Mana ada nang baik? Muntong kita di dalam liur. Kata keluar liur itu baik lah. Coba kan tampar orang palitakan liur dah. Ludahi orang, tampar orang, jijik orang. Dalam hidung hingus. Dalam hidung hingus. Dalam parut kita ya kotoran. Dalam kulit kita, daging kita, darah itu najis tuh, kotor berataan tuh. Jikalau kada kelembutan Allah, rahmat Allah taala dalam diri kita ini berataan buruk. Nah, berataan haruk, berataan najis bahkan kotor. Cuma Allah taala merahmati kita. Diliputi kita luar biasa lawan kelembutannya sehingga baik kita. Jika Allah nampakkan berataan, maka dalam diri kita ini kada ada nang baiknya, kotor, rigat, najis dan siapapun jijik. Nah ini antara hikmah Allah Subhanahu wa taala menjadikan hajatnya lawan kita. Apabila engkau masuk ke dalam, nah bila mana kita hendak masuk ke WC untuk menunaikan hajatmu, maka dahulukanlah kakimu yang kiri. Nah ini sunat hukumnya. Tempat-tempat nang kotor, tempat-tempat bukan nang dimuliakan, itu masuk betis kiri, keluar betis kanan. Nah palingannya tempat nang mulia, macam kayak rumah, masjid, pengajian. Nah itu masuk betis kanan, keluar betis kiri. Kalau tempat-tempat nang kotor, tempat-tempat nang kada dimuliakan, WC, kamar mandi, termasuk pasar. Pasar itu lain tempat nang mulia. Nah, pasar itu tempat orang-orang banyak lupa kepada Allah Ta'ala. Orang sibuk dengan urusan dunia. Bahkan kada sedikit orang nang melakukan dosa di dalam pasar. Berdusta, sumpah palsu, janji palsu, segala macam. Nah, masuk pasar betis kiri. Ini sepilih aja modelnya, sepilih aja. Tapi ini sunnah daripada Nabi kita Muhammad SAW. Dan hendaknya dibiasakan. Misal kita masuk betis kanan, kita kada beraturan nih, kita kada beraturan. Amun kada hendak banget keluar histumat, bebulik nari betis kiri. Hanya mau disapilih aja, tapi dibiasakan, dibiasakan. Hanya kebiasaan tuh mestinya nang baik tuh mesti dibiasakan. Sedangkan kebiasaan belum tentu baik. Aku kebiasaannya kada betul, tekan tajun, tekan kayak pakai betis mana kah, kayak apa caranya. Nah mulai tahu dibiasakan. Tempat-tempat nang kotor, nang bukan dimuliakan,
itu batis kiri. Pasar, warung, masuk WC, ada aturannya tak? Ada aturannya, ada adabnya. Ini kada wajib, kada wajib. Nah, tapi ini adab. Nah, bila tempat-tempat mulia macam majelis, masjid, langgar, rumah itu masuk batis kanan. Dan agar dibiasakan kalau kita masuk misal batis kiri, jangan ke rumah ke masjid atau masuk ke pasar, masuk ke WC batis kanan, bebulik kayak kita, bebulik. Untuk mengejar sunnah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hikmahnya itu mudah dalam kehidupan, mudah dalam kehidupan. Maka dahulukanlah kakimu yang kiri. Itu kan kenapa Nabi kita Muhammad itu diutus Allah sebagai manusia, supaya dicontoh oleh umat beliau sallallahu alaihi wasallam, supaya ditiru oleh manusia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Quran Allah berfirman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh ya Allah telah datang akan kalian, kuutus kepada kalian seorang rasul daripada diri kalian. Nabi kita Muhammad itu dari bangsa kita manusia, bukan dari bangsa malaikat, bukan daripada bangsa jin. Beliau dari bangsa manusia. Abuhu Abdullahi Abdul Muttalib wa Hashimun Abdu Manafi yantasib wa ummuhu Aminatu Zuriyah arda'ahu Halimatu Sa'diyah. Abah beliau itu Abdullah, kaiknya Abdul Muttalib. Hanya babah, bukan yang turun dari langit. Nabi itu keluar daripada cahaya, kada. Beliau berisi orang tua, abahnya Abdullah. Karena dibahas tuh kan dibaca tuh kan manzumah itu tuh kayaknya tuh panjang kisahnya tuh, lengkap kayaknya mengisahkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diantaranya Abahidin Abdullah, mamanya Sayyidah Aminah, arda'ahu Halimatus Sa'diyah, disusui perempuan bernama Halimatus Sa'diyah, lahir mauliduhu bimakkatal Aminah, lahir di Mekah, mauliduhu bimakkatal bimakkatal Aminah, wafatuhu bitaibatal Madinah, wafat di negeri Madinah. Manusia. Kenapa diciptakan Nabi kita manusia? Supaya ditiru. Coba kan Nabi itu malaikat. Artinya tugas mengajar saja. Tuntung tugas naik ke langit. Kesulitan kita meniru. Kesulitan mengikuti menjadikan suri tauladan. Allah jadikan manusia. Beliau itu manusia, guring juga. Dalam riwayat beliau guring. Cuma Nabi kita Muhammad itu ghairan naum, lain nang pangguringan. Guring johidin tak. Cuma lain nang pangguringan. Dikit-dikit guring, apalagi nang banyak guring, apalagi ada orang pangguringan. Jangan berdiri, jangan berebah, berduduk tak guringan. Jangan di rumah, di masjid, di rumah bacaan kita guringan. Ada aja hanya mulai orang tunduk, kira kawan pindah khusuk kayaknya lintok. Ada kota haga bentar sedikit ngakar karo, tapi baik Johan nya guring termasuk rahmat juga daripada Allah Ta'ala. Karena pikirannya tenang hatinya lapang, guring. Lain orang banyak pikiran tong alihan guring. Ada orang sugih banyak berharta, rumah luas, kamar genal besi, karabahan tinggalan mawak mau guring yang ubat dulu, nggak ubat. Seorang ngebaita andak guring, ngebaita ini termasuk rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi kita guring, tapi beliau ghaira naum, lain nang pangguringan. Nabi kita akilun, Nabi kita itu makan. Tapi beliau ghaira akul, lain nang banyak makan. Makan ini juga. Cuma lain nang banyak makan tuh, nang suka makan tuh, nang hobi makan tuh. Nabi kita Muhammad ini sedikit makan. Kalau kita aja sedikit makan. Apakah makan? Apakah pulang dimakan cari wadai kah pulang tuh? Cari gebin kah pulang? Cari nang wor kok karupukan kah pulang? Ada kok berenai muntung tuh. Bahkan Nabi kita Muhammad sakit. Nabi kita pernah sakit. Sakit beliau. Cuma berataan jadi contoh. Sidin makan kayak apa Sidin makan. Sidin guring kayak apa Sidin guring. Dapat yang dibaca. Sidin pulang garing
apa nang diperbuat yang ketiga nang dibaca hidin kayak apa oleh antu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi kita Muhammad pun kada hajat juga. Cumalah Nabi itu jangan disamakan lawan kita. Nah, walaupun beliau manusia, tapi beliau manusia luar biasa. Manusia yang Allah banyak beri keistimewaan, Allah beri kemuliaan. Dan di awak Nabi itu sedikit juga pun kada denang riget. Apanya hajat toh? Ludah Nabi kada sama ludah kita. Ludah Nabi itu lebih harum ya, dari minyak harum nang paling harum. Jangan bayangkan ludah kita. Ludah kita nih piring bagus gigi kan. Apalagi makan jaring. Ludah Nabi itu sangat harum. Yashfil alil, bahkan menyembuhkan segala macam penyakit. Ludah Nabi banyak sahabat-sahabat sembuh karena ludah Nabi SAW. Jangan bayangkan ludah kita. Ludah kita nih jangan yang sakit, yang sehat, mau garing karena virus. Anas bin Malik ada hadam Nabi, sahabat Nabi. Ujar Anas, Nabi bailang ke rumah kami. Nah di rumah tuh ada sumur aja Anas. Lalu diludahi oleh Nabi SAW. Sumur itu sumur biasa Imbah diludahi Nabi, ujar Anas, paling tawar dan paling nyaman sumur sama dengan sumur kok. Di Madinah tuh kada sumur yang paling tawar dan paling nyaman, rasa banyunya beengih kada, bebau kada, rasanya tawar, lain pada sumur kok. Pada pandalamnya kada, luas pengganalannya kada sumur dahulu biasa kadang-kadang bebau, juga kadang-kadang ubah banyu. Setelah diludahi Nabi di masa Madinahan Janas dadak kurasai nang kai sumurku dan orang mengakui. Antus udah Nabi kita Muhammad SAW. Jangan bayangkan udah kita, pokoknya selalu udahi sumur orang. Yashfil alil, menyembuhkan segala macam penyakit. Nah sama juga kotoran itu kita aja nang kotor, jangan samakan lawan Nabi. Jangan samakan lawan Nabi. Jangan samakan lawan Nabi. Nabi kita Muhammad tuh kada nang kotornya. Sin kada hajat, kisahnya rew kada hajat. Dan para bini Nabi sallallahu alaihi wasallam nang sarumah lawan Nabi. Nabi tuh kada hajat tuh kadalam keluar aja harum samarbak. Imbah keluar dan kada lagi bendanya. Dalam ada salawat nano. Salawat apa? Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladzi apa? Manil ardu tabtali ma yakhruju min. Nah, Nabi itu tiap nang keluar langsung ditelan oleh bumi. Jadi kada anunya, kada ada kotorannya. Dan kalau ada pun kotoran kada kotoran macam kayak kita. Di Nabi itu nang buruk tuh kada tuh diitiktakan Nabi itu. Jangan dibayangkan lawan kita Nabi itu kisah nari bahira bakame kisahnya nare. Cuma lain nang keluar kayak di kita. Lain nang bau mayang bau jaring itu lain. Ini Nabi itu kada nang buruknya, dari nang buruknya. Pernah Nabi kita Muhammad SAW malam hari bekamih di dalam wadah. Jadi wadah ini dasar hagan kada hajat Nabi SAW. Nah kayaknya dibuang bila siang hari. Andak Nabi di karabahan hidin, di parak karabahan hidin. Nah kami hidin deh. Lalu ada masuk ke rumah hidin. Kalau kada hilap ngarannya Ummu Aiman. Nah Ummu Aiman ada perempuan masuk. Nah masuk. Sampai di rumah Nabi, kada tahu apa. Ini ada banyak minum lah. Nabinya kada ada. Nah, Nabi kada minum lah. Nah minum. Dagingnya bayangkan pun kita. Ini dibelain nih. Mengaingin di kita. Bu hancing bonang. Bu gerdo udah. Diminum oleh Aiman. Masuk Rasulullah SAW. Lalu melihat ditakuni oleh Nabi. Cuma aman kok minum udah di wadah tadi. Ujar Nabi apa? Kadakan sakit perut bu selama-lamanya. Jadi ada di situ semacam mengakui bahwa Nabi itu kada nang kotornya, dari nang najisnya, dari nang rigetnya. Dan itu khususiat Nabi kita Muhammad. Kada kau hagenang lain ini kada kawa. Khususiat Nabi kita Muhammad. Bahkan lah nang keluar daripada Nabi itu dari nang buruk, dari nang najis, dari nang riget.
Nah, cuma beliau kada hajat itu kada lain cuma tasyri mensyariatakan taklim mengajarkan lawan kita an umat beliau sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi Nabi itu bebekam, kisah bebekam Nabi bebekam. Nah bebekam. Lalu darah bebekam tuh. Nah disuruh Nabi, ada ingat ngaran sahabatnya Abdullah bin Zubair, kekanakan aja orangnya, masih anum kekanakan orangnya. Nah, Nabi buang, nah darah bebekam dibuang. Nah, sekali disuruh Nabi buang dinginumnya. Nah sampai di hadapan Nabi, mana Nabi darah hati, diginum kah? Ditangguh oleh Nabi, diginum ya Rasulullah. Ujar Nabi, celaka manusia daripada engkau. Celaka manusia daripada engkau. Kada akan masuk neraka, jadi Nabi orang yang bercampur darahnya lawan darahku. Artinya kamu ini mengutulahani udah, karena di dalam awakmu ada darahku. Nah, jadi di situ ada semacam pengakuan daripada Nabi bahwa Nabi itu beda lawan kita. Tapi khusus Nabi aja lah. Siapa aja nih tuan guru ke siapakah? Ada boleh kita minum darahnya? Kan Nabi aja saya kong tak. Nabi aja saya kong ada boleh nang je orang wali kah je orang nang guru kah? Itu kada boleh itu. Haram hukumnya. Itu Nabi aja khususiyat. Bahkan sahabat tuh darah Nabi ini diminum. Jangan darah Nabi, kambing Nabi diminum mereka. Apalagi nang bekas uduk Nabi, paluh Nabi itu berebut para sahabat tuh. Itu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma jangan dibayangkan kita nih itu jauh najis berataan tuh kotor berataan tuh. Ya kalau kada ditutupi Allah Subhanahu wa taala, kenapa dia awak kita nang baik? Tidak. Dalam muntung liur, dalam hidung hingus, di mata ada tahi mata, di talinga tahi talinga, di awak bedeki pulang, belum lagi di dalam tahi ada segala macam, seluruh lapisan awak kita nih darah najis kotor tuh. Riget ini supaya manusia ini di dunia tuh jangan sombong, jangan tinggi hati. Mana teh? Maka dahulukanlah kakimu yang kiri. Nah, ini masuk ke dalam WC, ke dalam jamban, dahulukanlah kaki yang kiri. Ini sunat hukumnya. Kada wajib kada. Cuma adab dengarannya adab. Adab. Dan dahulukan pula kakimu yang kanan ketika engkau keluar daripadanya. Ini pepalingannya tempat-tempat nang mulia, tempat-tempat dihormati. Kalau tempat-tempat nang kotor, tempat-tempat nang kada dimuliakan, itu masuk betis kiri, keluar betis kanan. Kalau tempat-tempat nang mulia, nang dihormati, masjid, rumah, misalnya majelis taklim, nah ini masuk betis kanan, keluar betis kiri. Dan janganlah engkau membawa sesuatu yang ada padanya tulisan nama Allah dan Rasulnya. Termasuk nama-nama malaikat, ayat-ayat suci Al-Quran. Nah itu jangan dibawa masuk ke dalam WC, ke dalam jamban. Nah hukumnya khilaf. Ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan makruh. Kecuali kada ada tempat meletakkan yang aman di luar. Jadi misal di luarnya ada aja penitipan, ada aja kawan jaga akan, nah tas-tas segala macam yasin di dalamnya atau utas segala macam. Nah nang ukir tuh, nang ukirannya asma Allah kah, 99 asmaul husna, nama-nama nabi kah, nama-nama malaikat kah. Nah itu termasuk adab, jangan dibawa ke dalam WC. Jangan dibawa ke dalam WC. Kayak ada utas ka beukir, nah utas. Nabi kita Muhammad itu utas beukir. Ada anunya, ada tulisannya, ada polos tuh. Tulisannya Muhammad Rasulullah. Dan diulah Nabi stempel hagen surat-surat hidin. Jadi utas hidin tak. Bertulisan Muhammad Rasulullah. Bila mengirim surat, saja lawan utas tak. Nah, Sayyidina Umar, beliau tuh berutas, di utas tuh ada ukiran nang bacaannya kapabil maut wa izan ya Umar. Artinya cukup kematian tuh sebagai penasihat wahai Umar. Jadi kalau balik utas nah kayak dipadahi wahai Umar, ingat-ingat lamun mati. Kan beliau ini khalifah pemimpin.
Nah, kalaunya zalim, kalaunya khianat, kalau kada amanah, ini sementara aja. Nah, karena sibuk mempertanggungjawabkan di hari kiamat. Nah, Sayyiduna Ali, nikmal qadir Allah, sepaling penguasa itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi sahabat-sahabat itu banyak utas nih beukir aja kita. Kan beukir. Nah, ada nang Asmaul Husna, jangan apa Kang Al-Kabir misalnya, Al-Latif misalnya. Nah, ada andak di luar. Nah, andak di luar jangan dibawa ke WC atau jangan dibawa ke tempat nang kotor, dan hukumnya khilaf. Ada madahkan haram, ada madahkan makruh. Tapi selama kadar tempat aman di luar meletakkan. Misalnya kita betas, nah di tasnya Quran ada, utas ada, segala macam. Andak di luar aku hilang nenek. Boy ke dalam. Nah ini kada makruh, kada haram karena udzur darurat. Tapi kalau nya kada darurat itu kada boleh dibawa masuk ke dalam WC, ke dalam jamban. Jangan engkau membawa padanya pada WC tulisan nama Allah. Napa Allah nang mana kan 99 tak. Nah, rasul-rasulnya termasuk Nabi kita Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, ngaran-ngaran nabi. Nah, itu mulia tuh. Nama malaikat, ayat-ayat Al-Qur'an, nah itu kada boleh dibawa ke dalam WC. Nah, jadi diperhatikan nih. Apa-apa di awak nih. Nah, dan janganlah pula masuk ke dalam tandus WC dengan keadaan tidak menutup kepala. Nah, ini termasuk nang banyak ditinggalkan. Nah, atau tidak berkasut kada bersandal. Jadi sunat masuk WC itu menutup kepala. Nah, cari tutupi buruk ka, kopiah buruk ka, gen andak tupi buruk ka, andak para WC. Jadi bila hendak pak buruk bawa ke dalam. Karena keluar pacul andak pulang biasa. Terus pilih aja tak sunnah tak masuk sandal masuk ke dalam WC lah, itu sunat bertutup kepala dan berkasut. Nah tutup kepala kain aja kasacarik, kain buruk katatak. Nah karena gentong bila andak ke dalam andak ke kepala. Nah andak ke kepala. Nah. Dan orang nang masuk ke dalam WC jamban kada bertutup kepala. Ini mewariskan was-was. Nah, was-was. Was-was itu juga semacam kayak nang gelisah, semacam kayak kada kemantapan di hati. Nah, udah positif dah. Nah, udah iya dah, ragu-ragu pulang. Was-was. Jadi ada juga ada juga ipik buruknya. Dan ini sunnah daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukar sandal nang buruk kan nang udah dibawa berjalan tuh udah ada layak lagi. Maka WC kan siapa dia ksi juga. Biasa sandal buruk ya sandal nang udah nang kadepinan lagi bang hagen balalah. Nah jadi spesialakan hagen di WC. Nah hagen masuk ke WC. Itu sunat hukumnya. Lawan tutup kepala. Tutup kepala bisa kain aja kasacarik gentong karena bila masuk anda ke kepala atau topi buruk. Nah, ada topi buruk tuh. Kopiah buruk kah, kopiah nang udah nang kerta pakai lagi tuh kopiah. Nah, kopiah kerta pakai lagi udah buruk, udah nukar biasa misalnya. Nah, jangan dibuang tak. Nah, gentong dia di barak lawang WC itu. Wah, ini jatuh akan paku. Karena bila hendak ke WC prok, karena bila apa ngarannya bila keluar gentong pulang biasa. Nah, itu sunnah. Sunnah. Nah, kita memakai sunnah ini masuk ke dalam WC. Selama dalam WC itu dalam sunnah Nabi, dalam ibadah terus tak. Seperempat jam, 10 menit di WC. Benilai itu kinya. Benilai. Nah, betis bersandal, kepala betutup, masuk lawan betis kiri. Atau pahala turin tak. Hangin ini anunya, bidanya. Nang mengikuti adab lawan nang kada mengikuti adab. Nah ini bedanya. Menang kada mengikuti adab 10 menit di WC kada benilai ngapanya. Kada benilai ngapa. Guring kena pulang segala macam. 2 jam, 3 jam, 8 jam guring kada benilai ngapa. Tabu buang lah tabu buang. Padahal kita perlu banyak pahala di hari kiamat. Perlu banyak pahala. Dan supaya banyak pahala kita ya mengikuti adab-adab di dalam adat kita, keseharian kita.
Tegin dahulu. Dan baca ulih mau pulang, karena bacaannya pulang tuh. Lawan kena di dalam cara duduknya, adab-adab nang mahadapnya segala macam tuh ada pulang diterangkan kena. Tegin. Ada yang takutkan. Nah, jadi minggu dahulu ada nang betakon leh. Kenapa jah lakian kada boleh pakai amas kayak itu kah? Kenapa lakian kada boleh pakai amas? Nah, boleh pakai amas. Leh. Nah, tiap-tiap larangan Allah itu pasti ada kemudaratan, pasti ada keburukan. Baik zahir artinya nampak ataupun batin. Lah, sama dalam perintah Allah. Seluruh perintah Allah itu pasti ada manfaat. Pasti ada kemaslahatnya, baik zahir atau batin. Di zaman dahulu para sahabat itu apapun perintah mereka apa yang di Quran disebutkan sami'na wa ata'na, kami patuh, kami mendengar. Jadi orang-orang dahulu itu kenapa kada boleh? Kenapa nang dilarang? Kenapa? Kayak pakai amas tuh. Wah ini udah zaman maju, teknologi udah canggih wah ini. Jadi bisa diperiksa tuh di Google, di YouTube tuh. Amas ini ya ternyata bagi laki-laki itu ada dampak negatif memakainya. Mas lakian nih beutas kah, bekalong kah, diantaranya penuaan dini, betul pulang apalagi tingkat stres, ini sakit kepala segala macam. Nah betul pulang nih gangguan peredaran darah segala macam. Jadi laki-laki itu dilarang, ada ada mudaratnya. Sedangkan bebinian jak ada. Jadi amas ini bagi bibinian kada beipik. Kan bukan dia ada penjelasan, ada keterangannya. Jadi sakada baik hageun kesehatan kada baik, menyebabkan mudah stres, gelisah, peredaran darah ini kada lancar, penuaan dini segala macam. Apakah apa hubungannya atau apa? Cuma dibuktikan dah, dibuktikan lawan teknologi, lawan alat buhannya. Laki-laki ini bila pakai amas, ipik amas tuh ke awak tuh buruk. Buruk. Sedangkan bebinian amasnya kada ipik ya. Kada ipik. Nah, jadi binian ini bilang bekalong, bebunil amas, kada kada ipik. Nah, sedangkan lalakian amasnya walaupun sedikit di tangan kah utas, bahkan campuran kan. Nah, itu udah ipiknya buruk udah. Bisa diperiksa kan aneh buka imbah nih kan amun babano ya. Buka ya. Itu banyak aja keterangannya di YouTube dia nota. Jadi amun dahulu orang tuh banyak lawan aturan tuh sami'na wa ata'na di bang. Wah ini kan diteliti orang bang segala macam. Kayak daging babi kisah diteliti juga. Kenapa jadi dilarang? Padahal sama aja pada daging aja. Sama kayak daging sapi sama aja pada daging aja. Dahulu para sahabatnya sami'na wa ata'na. Nah wah ini karena teknologi udah maju, pengetahuan diteliti orang. Napa ibu keburukannya, napa ipiknya segala macam. Nah diantaranya amas teh. Jadi amas teh jadi dasar ada mudaratnya, ada ipik nang buruk, hagan lalakian, tapi binian kada. Jadi binian tuh kada apa anak nang nang setengah kilo ke amas dia wak. Yang duitnya ada pakai jangan ada bau paculan sini amas, guring gin emas, makin ke orang aruh makinnya guring gin emas, ngurih gin emas, ada yang kawin ngurih emas juga. Mahara akan ada yang tak gunakan lagi enggih iya ya amun di hati kata bapak di hati itu ingat Allah Ta'ala baik artinya nih Allah mudahkan lah nikmat Allah Ta'ala ini kau keluar nih mudah nyaman keluar saurangnya munduktur ngeluarakan nih bisa nang 20 juta parut belah orang lah maka bayar kita berterima kasih pulang ini kalau warnanya nyaman. Nah itu dalam hati kita itu disuruh bahkan disuruh mengingat nikmat Allah Ta'ala nikmat Allah Ta'ala lawan parut ini kita masuk bang midian Allah Ta'ala Allah Ta'ala masuk tuh pades masa masin inyahan 24 jamnya beroperasi anjak olahan Cina kayak apa susubuhan udah nasi belumbuk udah panas pades dikin masin masuk ke dalam parut nih jadi
mun mengingatkan nikmat Allah taala, ayat-ayat Allah taala itu baik, baik karena dilarang. Karena dilarang kada boleh itu membaca ati, membawa aja kada boleh. Nah, okay. Berokok, kebiasaan berokok oleh, kebiasaan berokok oleh. Nah, berokok ya. Ajar. Coba. Iya. Yang mentah khusuk aja leh. Kan jariakan lah, kan jariakan, kan jariakan nih. Dan ya kita bacakan tahlil aja, leh, yalah tahlil lah. Nah, apa yang kita hadiahkan kepada orang meninggal dunia, orang tua kita.